er sikour da vevañ. En ur reiñ avel d'an dud, d'ar pennoù, evel ma lavare va zad. Da c'houde, pakañ o deus graet diwar ar c'hanaouennoù-se an dud anaoudegezh. Klevet o deus anv da an Titanic dre ar c'hanaouennoù dreist-holl da Ravachol pe da Douber, 'meus lavaret anv dezhañ bremaik, hag ar re all. Moaien a zo da zeskiñ leun a draoù en ur ganañ. Marteze Yann-Ber en deus soñj d'ar pezh en deus lavaret din e pennad zo, ez eus un hentenn er Stadoù-Unanet evit ma c'hellfe an dud hag ar vugale dreist-holl deskiñ en ur ganañ. Kaout a ra din ez eus da dennañ gounid an hentenn-se hag amañ ivez. Amañ marteze e Bro-C'hall omp un tammig re sirius war an dachenn-se. Un dra all a c'heller lavaret c'hoazh, moaien ez eus ivez hag ar moaien a vo en ur studiañ ar c'hanaouennoù-se hag a zo niverus-kenañ evel m'em eus lavaret bremaik, moaien e vefe da vont war a-raok war ar pezh a sell dezhañ an istor hag ivez an etnologiezh. Bez' eus bep seurt danvez e-barzh. Hag evit echuiñ, ar c'han-se hag ar sonerezh a zo kreñv-kenañ amañ e Breizh. Hag an aen eus un dra bennak da welet gant ar perzh mat en deus o deus bet Stivell pe c'hoazh pe anv hennezh Denez Prigent hag an Nolwenn Korbell ha kalz a re all. Setu aze ec'h ehanan da gouzer. Bon, gwir eo bet soñjet reiñ tro deoc'h da ganañ muioc'h evit lakaat an dud prestoc'h da ganañ. Yann-Ber a zo o vont da ganañ da gentañ. Gwir Vretoned. Gwir Vretoned. Hag a distro ar Gelted da c'houde. Gwir Vretoned e vo kanet ar post kentañ hag an eil. Ha c'hwi ho peus an diskan war ar paperioù? Ya. E anavezet eo dindan envor. Gwir Vretoned, tud a galon war-sav, da ganañ gloar da Vreizh hor bro, ha da ziwall tenzor e yaouankiz. Ha yezh ar peoc'h hag ar frankiz War-sav, war-sav, da gant ar bouez-penn Breizh da virviken, Breizh da virviken War-sav, war-sav, da gant ar bouez-penn Breizh da virviken, Breizh da virviken O va Breizh, gant da dourioù brudet, da vor glas ha da venezioù, da vrud ruz ha da lann alaouret, te zo koant dreist an holl broioù. Gwir Vretoned, tud a galon war-sav, da ganañ gloar da Vreizh hor bro, ha da ziwall tenzor e yaouankiz, ar yezh ar peoc'h hag ar frankiz. War-sav, war-sav, da ganañ bouez-penn, Breizh da virviken, Breizh da virviken, war-sav, war-sav, da ganañ bouez-penn, Breizh da virviken, Breizh da virviken. N'ez eus ket 'vel e-touez hor c'herreg a dud vat seder ha nerzhus. N'ez eus ket 'vel en hor brezhoneg sonioù drant, gwerzioù dudius. Gwir Vretoned, tud a galon war-sav, da ganañ gloar da Vreizh hor bro, ha da ziwall tenzor e yaouankiz, ar yezh ar peoc'h hag ar frankiz. War-sav, war-sav, da ganañ bouez-penn, Breizh da virviken, Breizh da virviken. War-sav, war-sav, da ganañ a-bouez-penn. Breizh da virviken, Breizh da virviken.